Voy a ir a hacer una caminata solita porque mi amiga no vino, no pudo venir el día de hoy. Así de que me voy a llevar un palo por si me salen los coyotes. Que no les tengo miedo, ¿verdad? Pero Junior no pueden salir 3, pueden salir más. No sabemos. Y pues nada, me tengo que ir sola. Me tengo que ir solita. No tengo miedo para nada. Mira. No. No miedo. Miedo al de arriba, pero miedo a los animales y a las personas. No les tengo miedo, les tengo respeto. Es todo, ¿verdad? De ahí, firme. Que estén bien. Feliz día, ¿ok? Chao.